pemoĩmi la pende like ñane amiga González jepe yo che sayúma la héra María María mba'éicha mbóva. Ajapóta ndive videollamada hína pehecha hag̃ua la modelo, modelo Miss ngo, nda'éi modelo, pero orekómente viro'omi jaguálo, teviro'o jaguáloite. Así que jaapoya la ñane compatriota oĩva mombyry orepresenta Paraguáipe ha pe ndaha'éi seguramente ndaha'éi ohoséi oho ave mombyry hína. Saludo a los compatriotas oĩva mombyry pe peõ ndaha'éi pehoséi peho jaiko porãve rekávo peẽ peho otro Ápegui jaikuaa la ñande Paraguáipe hendy ñane guatã porã la upéva vare'a ndaipói Paraguáipe ñane guatã porã la péva la ndaipói nícle la ndaipói. Así que el día de mañana oiko ha'óra che presidente pogueupaitéta dolor pogueupaitéta ysyrýicha peju. Pero la mayoría hógapa moĩ la otro mundo, quién sabe la oúva. Pero más de uno ojýta. Es posible. 800 personas ñanderecha hína, mil más. 1000 personas apenas mil ñanderecha. Aipota pesegi la página, ndaha'éi pesegi, pemoĩ like, 10.000 like mi aikotevẽ. La ipohyivéva hína Puerto Honduras. Puerto Puerto Honduras he'i país peteĩ. Upépe la influencia kua oñeunió oreko grupo hikuái ha influencia hína cheichagua seguidor heta ha oñemoĩ oñemoĩ hikuái en oreko grupo de WhatsApp ha cualquier ovecha imegustava hikuái opublicapaite hikuái ojapo ha ápe Paraguáipe la influencia kua oñondive oiko vai hikuái. Che ahecha unos cuantos influencia che cóntrape opoi la nde rascóre. La péicha ndajahamo'ãi moõvete che. Pero che nda'ekói nada que ver mave contra. Che siempre aapoya pe péicha peve. Por ejemplo Takupyreguápe che aayuda chupe. Ndaha'éi ahekýi. Otro más influencer che ayuda che Michel Lepillapio apromocionáma chupe. Otro influencer hína Missy Yayi, otro Missy Yayi che sa'i obliga. Otro pe ma'ẽ nda'apoyái upéva oĩva Brasil-pe, Syva Perõ. Otro iko influencer. Heta hína influencer che ayuda chupe siempre apoya héẽ el chaqueñito péva ahecha che trosa Facebook. He'i gua'u ha'e omba'apo la ko'ẽrõ la hogarã he'i. Upéva tema de que más que yo. Upéi ha'e chugui la mayoría omensajea che esẽ py edesmentí upéva eme'ẽ la cara nde cobarde he'i chéve. Ha upéma adesmentí ndaha'eiha che ndaha'éi che g̃uarã he'iguýgui. Pero bueno, péichante jajokuaa. Paraguayito siempre ohecha peteĩ opu'ãse ha ja eñeno jeýgui he'i chupe. Che upéicha aĩ. Che yma che chikakuéra apu'ãta hag̃ua ja che pete jeýma Tupã chemoñeno jey. Así que Atachuka peẽ mba'eichaitépa la oky Paraguái. Pe otárõ mitã pe pemoĩ like ñane amiga'i Miss Paraguay. Pe aguja ambopi'ekuégui una canasta. Una canasta más cuatro hyru. Ambopi'ekue. Ambopi'ekue. Mávapa ovotáma, mávapa ovotáma ñane amiga'íre. Saludo para mi gran amigo Guido Gustavo González, locutor de Radio Obedira. 10 días ohomi oikomi tuvo kuápe. Ndaha'éi ko tuvo kuápe. Eh, terapia. Ha, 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 Fuerza, mamá, hay que darle fuerza, eh. Mucha fuerza. Guido Gustavo González. 10 días ohomi jey terapia. Ikorasõ mía, ha'e ikorasõ, igoso mía. Fuerza, amigo. Fuerza, fuerza, fuerza. Akuera porã roinvitáta óga roju hag̃ua jafardeáso. No ha'e no mokõi. Ha'éngo evangelio chug̃ua. Ag̃a piu. Lo. Vení. Mba'éicha? Puedo ja'úta. Ay, pues, pega. Pega la chico de hierba. Oĩ huevo de pavo, Pavo. de ganso, de gallina. Como quiero para mi suegra y yo así. Ahí nada, pavo. Yeah, wow. ¿A la ganso? La ganso pe. ¿Eh? Ah, oye, ve, ve, ve. ¿Qué, qué? Ya, hermana. Tal. Ya, oka. Ya, uta mana. Ya, uta wo shi pita i. Pero tal me pues la me acuerdo. Pero Miss Paraguay. Miss Paraguay va a representar Paraguay, obviamente España. Loco, pa, yo también me España, bebé, mea. Pe principal me debe otaño de ñane amiga y. Pero caen que se Ah, me come. Ahí está. Así. Diferente. Miss Paraguay está. Yo me voy a like. 10.000 acá. 900.000 más nadie. Ok, yo ya. Me vendo ayudar eso la tele, mije. No, de plata donde ayuda, no. Se hotel en la cosa yo. La Honduras me dijo más tele la pesa la mía, mía yo pijama. Ha tele mía yo ahí te. Otro mundo. Pues a veces le ve Juan a cosa 10 millones. De estos llegan. Ba, cái biểu thì ba. Dinámica. Ba, sa tu mày. Kuña kuéra. Mba'éicha pejapóta. La radio más auténtica y juvenil. 101.1 FM Dinámica. Pytũmba onacherendái. Pytũmba onacherendái. Che aho'íma vy'a'ỹ. Ay, mba'éva. Heta'i. Heta'i lóko. Péva penemoĩne iguendápe. Ja'u huevo. He'i che mbyaju la huevo. Ha'uséma. Oipota aru chupe pan chugui. Ah. Claro, helado ese. Helado. Choripán he'imi. Upéva jepi. Chorizo la carne se me la hetaita. La carne San Juan. ¿De dónde ella? No, Ahí va, co. Pe calle, calle ese quita, güey. Yo. Tata oka corre corre que se me la mandio. Ayu ahí corre corre yo allá la huevo. Pe pe me pende la la Miss Miss Paraguay. Pe me pende la me me pe poco y ya de no me jaikuaa. Pe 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 me pe me gusta yo pe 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 continúa allí. Vale, va. Mira, pero pene tranca hína he'i. Umi pene tranca. Péva ndaha'éi limona la mitã che la ajevura, che ajevuránte me gusta. La uno oimo'ã limona péva. Jeva jevýma hína u'arã ha mba'e he'i. Pévango lai che aipota. Pe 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 pene kuã jopy. Pst, me dijo hovy'i, me encanta. Pst. Y así de fácil. Y así es. Bueno, bueno, ajá, otra la pende like, chao. Ah, entonces vamos a con. Este ya te queda.